أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. «Риязу ахлакъи салихӀин» абураб, цинги Дагъистаналъул муфтияс хъвараб тӀехь буго, АхӀмад-афандияс. Гьаб тӀехьалда жани рехсол руго, гьаб жакъа современное общество, гьаб нилъеда тӀаде гьал балагьал рачӀиналъе определённый сабабал ругила абун. Гьанже дие бокьун букӀана, щил сабабал гьал ругел, цинги нилъеего цо рехсей гьабизе, ракӀалда щвеялъеха нилъеца илдасан цӀодорлъиги гьабизе букӀинилан абун, иншаллагьу рахӀман. Гьаб дагьал балагьал, гӀакъуба-гӀазаб тӀаде бачӀунеб гӀемераб заман гьечӀищха гьаб? Цинги гьалъул тӀоцебесеб рехсолеб буго гьеб тӀехьалда жаниб, хириял бусурбаби, лъикӀаб гуреб тӀабигӀат-гӀамал бугила инсанасул. Гьанже нилъеда лъала, хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, бищунгоха цӀадирабазда къиямасеб къоялъ лъикӀаб рахъалде цӀадираби бакӀлъизарулеб гӀамал гьеб бугила хӀуснул хулукъ, берцинаб тӀабигӀат-гӀамалил абун. Цинги гьеб кьучӀаб хӀадисги буго. Гьанже гъолъул гӀаксалда квешаб тӀабигӀат-гӀамал инсанасулъ жиб бугеб, гьеле гьеб бугила БетӀергьан Аллагьас нилъеда тӀаде балагьал риччаялъе сабабазул цо сабабил абун. Гьалда цадахъ, гьалдаго жанибе кколила инсанас, нилъеца, гӀадамаца хӀарамаб жо хӀалтӀизаби. Кинасан батананиги, магӀишаталъулъ бугонаниги гьеб, диналъулъ бугонаниги, бизнесалъулъ бугонаниги, сундулъ батананигиха, нилъеца я кваналеб, я ретӀунеб, я хӀалтӀизабулеб, цинги нилъеца къойил гьадинан хӀалтӀизабулеб батананиги, гьеб жо хӀарамаб жо хӀалтӀизабиги бугил абун. Гьанже, на самом деле, гьединаб гьаб сагӀаталдаха, данный момент гьаб кинабго обстановка учитывать гьабураб мехалъ, положение балагьараб мехалъ, гьаб нилъехъе тӀаде рачӀунарищха, постоянно рачӀунел, унел, цинги гӀарзал гьаризе, зигардизе, жидерго цо вопросал решать гьаризе рачӀунел гӀадамал гӀемер, гьаб заман цӀакъ гӀемер руго илха. Гьанже хал гьабураб мехалъ, диналъул вацал, нужеца пикру гьабе, цинги гьаб бицунеб жоялъулъ букӀа, гьабулеб жоялъулъ букӀа, хӀарам-хӀалал хал гьабулеб гьечӀо гӀадамаца вообще. Принципиально жидер вопрос тӀубай гуронаниха, гьаб жо хӀарамабищ бугеб, къиямасеб къоялъ жинца гьаб жоялъул жаваб кьезе ккеледай, ккелародай. Цинги жиндие гьаб жо ахираталда кинасандай батилеб. Цинги жиндир рокъобе гьаб жо дица босизе бегьулищ, бегьиларищ, абун дица лъеца цебе мисалалъеги бачун букӀан, ракӀалда бугин нужер доб Газа, цинги ва Палестиналда дой чӀужугӀаданалъ газалъул баллон босизе бегьулищ, хӀалтӀизабизе ихтияр букӀунищ жиндирил абун, цинги гӀалимчиясухъе хъвараб суалалъул цинги бицунги букӀана. Гьеб щибго жо хал гьабичӀого гӀицӀго гьале гьаб жиндир интерес, жиндир принцип цебе билълъанхъизе гуронани, цӀакъ дагьал чагӀи рукӀуна, жив къунаниги, щиб ккананиги къварилъи гьечӀилаха, жиндие битӀараб, цинги шаргӀалда рекъараб, жив хӀарамлъиялде хӀакъикъи кколареб, цинги къагӀидалъ вопрос решать гьабил абулел чагӀи цӀакъ дагьал гурони гьечӀо. Цинги батӀи-батӀияса бицуна, лъабго батӀияса хабар бицуна. Гьанже имаму Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «يأتي على الناس زمان». Цо заман бачӀине бугила жиндир умматал халкъалде, гӀаламалде тӀадеха, «لا يبالي المرء ما أخذ منه أمن الحلال أم من الحرام» абун. Цинги гӀадамас пикру гьабизе гьечӀеб, гьаб жиндие щолеб бугеб жо, цинги жинца тӀалаб гьабулеб бугеб магӀишаталъул ризкъи, гьаб рокъобе босулелъун бугеб жо, жинца босулеб жоха, хӀалалабищ гьеб бугеб, хӀарамабищ бугеб, халго гьабизе гьечӀеб. Гьанже хӀакъикъаталда балагьиха цо, на самом деле, гьедин гьечӀищ гьеб жо жакъа нилъеца балагьараб мехалъ, пикру гьабураб мехалъ, на самом деле гьедин буго гьеб, диналъул вацал. Аллагьас цӀунегиха, нилъеда лъала хирияв аварагасул хӀадис буго, жиб гьединаб хӀарамаб жоялдалъун, цинги черхалда тӀад бижараб гьан гьеб Аллагьасе мутӀигӀлъи букӀунареб жо бугил абун. Нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъизе кканани, нилъеца Аллагь разияб гӀамал нилъеца гьабизе кканани, чара гьечӀо нилъеца кваналеб квен, ай жиб сабаблъун гьаб нилъер черхалда тӀад гьан бижулеб, гьеб квен букӀине кколила бацӀцӀадаб хӀалалаб, гьечӀонани нилъедасан кигӀан нилъее бокьаниги Аллагьасе, цинги мутӀигӀлъизеги Аллагьасе гӀибадатал тӀадчӀей гьабизеги нилъехъа бажаруларила. Гьеб буго цо. гьаб заманалъул балагьазе сабабаздасан цояб. Хадубги хъвала буго гьеб тӀехьалда, гьаб Аллагьас нилъее тӀаде балагьал риччазе сабаблъун кколеб жо бугила, цинги гӀадатазда нахъвилълъин, шаргӀалда данде кколел-кколарел хал гьабичӀого. Гьел гӀадатазда тӀадчӀей гьаби. Пикру гьабураб мехалъ, диналъул вацал, алъулгиха, гьанже жакъа балагье цо нужецаго, гьанги кьеха алъие къимат гьабса жакъа бугеб обстановкаялъе, жакъа бугеб положениялъе, цо определённо бокьараб жо нилъеца гьабулеб мехалъ, нилъеца цӀикӀкӀун щиб учитывать гьабулеб? Гьаб жо, гьаб дихъа дица гьабуралъун бугеб жо шаргӀалда рекъон кколеб бугодай, гьечӀодай, шаргӀалдаса бахъараб жо гьоркьобе жубан бугодай, гьечӀодай абунищ нилъер пикру букӀунеб? Цинги ялъунани гьаб цогидаз гьабураб дицаги гьабизе ккела, цогидаз босараб дицаги босизе ккела, цогидаз бараб дицаги базе ккела, цогидазул гӀадаб бертен дир жеги лъикӀаб букӀине ккела, дозул цинги люстра 200-елъул батани, дир 300-елъул букӀине ккела гуронаниха. Гьагъаб именно шаргӀалда рекъон букӀине ккола абураб жо, шаргӀалдаса бахъараб жо кколеб бугодай, гьечӀодай абун гьагъалъул ургъел гьабулеллъун ругел чагӀи. Кинасан бугеб гъоб нилъеца хал гьабураб мехалъ. Гьанже элементарно цо дагьаб цебе нилъер диналъул яцазе гьабураб мероприятиялда гъобаги цо бицун букӀана дица элъул, кӀиго чӀужугӀаданалъул, кӀиго магӀарулазул цинги кӀалъайха, нужедаги бихьараб жо батила гьеб. На самом деле, васасул эбелги, ясалъул эбелги, бахӀаралха гъол. Гьай кӀиялъулго эбелалда гьоркьоб бугеб кӀалъай буго гъоха. Гьанже гьагъай гӀаданалъ, гьагъай васасул эбелалъ гьагъаб ригьин биххизабунила, босараб посуда стеклянный бугила абун. Стеклянный посуда босун бугила. Дуца щай стеклянный посуда босараб? Дуца щай жий позорить гьарурай? Дуе жиндир вас иш, дуе цинги гьедигӀан къадру-къимат гьечӀев чи вугев? Дунищ дуца цинги гӀодовегӀан гьедигӀан гьаюлей гӀадан? Жинца бицуней гьечӀила 150 азарго, пикру гьабе нужеца. 150 азарго гъурущалъухъ босараб, тӀад чи вегулебха, къаси вегана, радал вахъана, тӀад вегулеб карават 150 тысячаялъе дуца босаралъул бицунебги гьечӀила жинца. 150 тысячалъул кроваталда вегизе бегьуларев васха алъул ав. Нужеца пикру гьабеха, диналъул вацал. Гьаб жо цо рахъалдасан махсаро кепалъе жо буго, цо рахъалдасан хӀакъикъаталда жакъа гьал сталкиваться гьарулел случаял рукӀинари гъоросладиялда гьоркьор дагӀба ккейги, гъол батӀалъиги, маслахӀатазе гьоркьор хьвадулел мехалъ, гӀемерисеб жо батула гьаб къайсабалъун. ГӀемерисеб жоха батулел. Нужеца пикру гьабулеб бугеб жо. Жий гьедигӀан къадру-къимат гьечӀей гӀаданищила дуе йигей? Жий къадру-къимат гьечӀей гӀаданищила дуе йигей? Стеклянный посуда дуца дир рокъоб бачӀине, доба ручной работаги доба тун. Доба то пуланаб бакӀ бицунеб буго, пуланаб бакӀалда бугели ручной работа, добаса доб щайила босулар, доб босейила. Гурони гьаб цояб жо дие данде кколарила. Гьанже гъой чӀужугӀадан, гъой гӀадан йиго цо определённый чиясул яги яц ятула гьей, яги цоясул эбел ятула гьей, яги цоясул чӀужу ятула гьей. Неужели гьагъай чӀужугӀаданалъул рокъов бихьинчи гьечӀев? Неужели гьагъадинал руччаби нилъеда жанир гӀемер дагьалищ ругел, нилъеда жанир гьечӀел гьел гьединал руччабиха? Бищунго цӀикӀкӀун дин исламалъул бицуна, бищунго цӀикӀкӀун обществоялда жанир ругел гӀунгутӀабазул бицуна гьагъадинщинал чагӀацаги, хал гьабураб мехалъ. Цинги гьагъаб момент буго, диналъул вацал, тӀад чӀун гьел гӀадатазда гӀамал гьаби нахърилълъин. Аллагьас нилъее тӀаде балагьал риччазелъе сабаблъун бугеб. Гьагъалда жанибго рехсолеб буго гӀадамазда тӀасан гъибат гьабиялъул хӀакъалъулъги. ГӀадамазда тӀасан нилъеца гъибат гьабизе байбихьараб мехалъ, гъоб хӀакъикъаталда нилъеда жаниб цӀакъго-цӀакъ машгьурлъараб, цӀакъго-цӀакъ тӀибитӀараб унти буго, цӀакъ опасный унтиха нилъеда, кӀудияб мунагьаздаса мунагьги ккола нилъеца мунагьго гьечӀеб гӀадин гьабулеб. Цо определённый чи какула нилъеца, бицуна гъосул хӀакъалъулъ. Лева, дуца гьев чи какуге, дуца тӀаса бицунгейил абураб мехалъ, ва гьечӀеб жо дица абулеб бугил абула. Бугеб жо бицилъидалха гьеб гъибат кколеб. Гъосие бокьулареб жоялдалъун нилъеца гьев рехсей гьеблъидал гъибат кколеб. Гьанже гьагъаб жо мунагьлъунго, мунагьго гӀадин бихьичӀого бицунеб буго нилъеца гьеб жоха, диналъул вацал. Гьанже гьеб гъибаталъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалда хирияв аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца пикру гьабе, Къуръаналда жаниб Аллагьас бищунго къабихӀалъун рикӀкӀараб мунагь щиб кколеб, лъида лъалеб? Бищунго фахӀиша, бищун къабихӀаб абун жинда цӀар лъураб мунагь. Зина гьаби ккола. БичӀчӀараби, зина гьаби буго гьеб жо. Гьанже гьагъаб мунагьалъул, гьаб гъибат, гӀадамазда тӀаса дуца гъибат гьабиялъул хӀакъалъулъ Бичасул аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إياكم والغيبة، فإن الغيبة أشد من الزنا», – ила абун. Ворехали дуца цӀодорлъи гьабейила гӀадамазда тӀаса хабар бициналдасан. Гьаб бакӀалда цо жо путать гьабизе бегьуларо нилъеца. Мисалалъе босун, рукӀуна определённый чагӀи, гьаб росулъ жаниб фитна бекьулел, росулъ гуребги хабатӀалъи гьечӀо бокьараб бакӀалда, гӀадамазда гьоркьоб кьал тӀамулел, цинги кьалде халкъ ахӀулел, гӀалимзабазда данде хӀалтӀулел, исламалда данде хӀалтӀулел, то есть гьаб исламалда, диналда, обществоялда жаниб жодоца бидгӀаги нововведениеги баккизабулел, гӀадамал къосинарулел чагӀи, гъодинаб жо бициналъул гуро дица жакъа бицунеб бугеб. Гьаб общий гӀам гьабун бицунеб нилъеца гӀадамал какиялъул буго. Гьанже Бичасул аварагас щибила абулеб бугеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ворехайила нужеца гьеб гъибаталдаса цӀодорлъи гьабейила. Гъол нуж гьелдаса цӀунайила, فإن الغيبة أشد من الزنا, гьагъаб зинаялдасан квешаб бугила гъибат гьабейила», – абун. ГъадагӀан къабихӀаб мунагьлъун жиб рикӀкӀараб зина, зинаялдасан квешаблъун рикӀкӀунеб буго Бичасул аварагас гьеб гъибат. Щайин абунани, гъолъул последствиял квешал рукӀуни, щайгурелъул, мисал, зина гьабураб, бокьараб цо квешси мунагь гьабурав чи вугонани, гьев чияс ракӀ-ракӀалъ Аллагьасде тавбуги гьабунани, Аллагьас гьев чиясул тавбу къабул гьабула. РакӀги бухӀун, пашманлъун, кӀиабизе гьеб мунагьалде вуссинчӀого, бацӀцӀадаб нияталда тавбу гьабурав чиясул. Ва амма гъибат гьабурав чиясул, гьев чиясул бадиса гӀодобе магӀил бакӀалда би чвахананиги, гьев чиясул Аллагьас мунагь чуруларила, дуца гьеб тӀаса гъибат гьабурав, дуца какарав, дуца цинги гӀадамазда гьоркьов хӀакъир гьавурав, инжит гьавурав гьев чи дуца тӀаса лъугьинавун хадуб гуронани. Жакъа лъицаха гьедин гьабулеб бугеб, диналъул вацал? Особенно, особенно гьаб интернетал абун, гьаб интернеталда жаниб букӀуна гъоб обсуждение, интернеталда жаниб букӀуна цоял каки, интернеталда жаниб букӀуна цинги цоцазда тӀаса кӀалъай. Хасго машгьурлъун буго гьаб сагӀаталда жакъа къоялъ цинги гӀалимзабазда тӀаса кӀалъай, имамзабазда тӀасан кӀалъай. Ва бищун обычный гӀадатияв чиясда тӀасан кӀалъайгицин гьедин бугеб мехалъ, гӀалимчиясдасан кӀалъай, гьеб гӀалимчиясдаса тӀаса кӀалъараб жо поддерживать гьаби, цо рахъалде пересылать гьаби, сообщение битӀун, гьаб жо буго аза-азарха миллионал халкъалда бихьулеб, гьез цӀалулеб, гьезухъе щолеб жо, гьаб жо буго нилъеца гьабураб гъибат. КӀалалъ абичӀонаниги, нилъеца гьеб цохӀо мерхьараб кнопкаялъ нилъги ккола гьаб гъибаталъул соучастникаллъун, диналъул вацал. ГӀалимзаби щал чагӀи кколел? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أكرموا العلماء», нужеца гьел гӀалимзаби кӀодо гьарейила. Нужеца гьел гӀалимзаби цинги тӀадегӀан гьарейила, нужеца гьезул къадру-къимат цӀунейила, хӀурмат цӀунейила нужеца гъозул. Щай? «فإنهم ورثة الأنبياء». Жиндир ирсилал ругила гьел дуниялалъул рокъор ругел. «Мои наследники, говорит пророк, алейхиссалату вассалам, дир нахъе тарал дир ирсилал ругила», абулеб буго кӀалалъ нилъеде аварагас гьел гӀалимзаби, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нилъеца гьечӀи гӀодорлъун какулел руго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматилиги абулеб буго нилъеца нилъеде. Ва гьаб жо кин бичӀчӀулеб жо? Гьеб кин бичӀчӀулеб жо? Кинаб къимат кьезе бегьулеб жо гьаб? Далиеги абулеб буго Бичасул аварагас гьеб хӀадисалда: «فمن أكرمهم», щив чи вугониги жинца гьев гӀалимчиясул хӀурмат гьабун, гьев гӀалимчи жинца кӀодо гьавун, гьесул къадру-къимат жинца цӀунарав, гьесул честь жинца цӀунарав чи, «فقد أكرم الله ورسوله», Аллагьги аварагги жинца кӀодо гьавурав чи вугила гьев. ГьагъадагӀан важный жо буго жакъа гӀалимчиясул честь, гӀалимчиясул достоинство. Цинги ил мунафикъзаби дица цебеги бицун букӀана нужеда, ул мунафикъзабазул правило буго, диналъул вацал, гӀес исламги динги какизе кӀвечӀеб мехалъ, гӀалимзабиги диналъул церехъабиги какулеб. Цинги гьагъазда тӀад рекъон, гьагъаз бицараб уйла ккун, гьагъаз нилъехъе битӀараб жо дальше битӀун, гьаб бакӀалда гъоркь комментариял хъван, бусурбабигиха. А кинха кьезе бугеб Аллагьасда цебе? Кинха жаваб? Кин чӀезе ругел аварагасда цебе? Жиндир бищун жинца нахъе тарал ирсилал руго, гьеллиги абун, метерисеб къоялъ эсдасан гурони кумекги гьечӀеб мехалъ нилъее. Щибил абун чӀезе ругел? Цойги об гъибаталдасан аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من اغتيب عنده أخوه المسلم», жинда аскӀов гӀадатиявха, гӀадатияв бусурбанчи, диналъул вац какулаги вукӀун, Гьесдасан гъибатги гьабулеб букӀун, гъосул достоинство принижать гьабулебха, гъосул къадру-къимат гӀолобегӀан гьабулеб жоялдалъун гьес дуда аскӀов цо чи кӀалъалев вугунани, бокьарав диналъул вацасда тӀасан. فلم ينصره, дуца гьев чи нахъеги чӀвачӀунани, гьеле гьес гьабулеб бугеб гьеб къабихӀаб ишалдасан, гьеб гъибат гьабиялдасан дуца гьев дурго вацасул рахъги кколев гьечӀунани, дуца гьев дур диналъул вацасул достоинство, къадру-къимат, честги цӀунулеб гьечӀунани, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хириял диналъул вацал, أذله الله في الدنيا والآخرة, мун Аллагьас гӀодовегӀан гьавизе вугила гьаб дуниялалъул рокъовги, жакъа хвелалде цеве дажиха, метер хун хадув ахираталдагила. Чан чияс нилъеца, нилъеда аскӀов просто диналъул вац какулеб мехалъ, гьев какулев чи чӀезавулев, ле, чӀезабе дур кӀалила абулев. Гьанже нужеца пикру гьабе гӀалимзабазул хӀакъалъулъ. Цинги гьебги абулеб буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьел гӀадатазда нахърилълъинги хъахӀан щула ккуна гьел гӀадатал. Мисал, бокьараб ригьин гьаби букӀа, хвел-хоб букӀа, гьелда сунда хурхун бугонаниги гьел гӀадатал, шаргӀалда данде кколарел, шаргӀалдаса рахъарал гьел гӀадатазда нахърилълъанхъиги, цинги гьеб гӀадамазда тӀасан, хасго гӀалимзабазда тӀасан гъибат-бугьтан цӀикӀкӀун гьабигиха. Гьебги бугила, цинги нилъеда тӀаде гьал балагьал тӀаде рачӀиналъе сабабаздасан цо сабаб. Бугищ гьаб сагӀаталда нилъеда жаниб гьеб жо абунани, бугоха, кутакалда буго, тӀибитӀун, диналъул вацал. Лъабабилебги рехсон буго, гьаб Аллагьас тӀаде балагьал риччаялъе сабабаздасан сабаб бугила, квешал чагӀазулгун нилъеца гьудуллъи гьаби. СухӀбатул ашрар. Квешал чагӀазулгун дуца гьоркьоблъи гьабе, дуца гьезулгун гьалмагълъи, вацлъи цӀуне, отношение цӀуне. Гьанже, мисалалъе босун, дов Ибн ХӀиббан, радияллагьу гӀангьуяс, хъвалел руго гьадинал рагӀаби. Пикру гьабе нужеца цо жоялъул. Гьанже нилъеца, нилъ рукӀунарищ гъава? Цинги нилъеца бицуна, гӀалимзаби какизе бегьунгутӀиги, кинаб гьабгощин жо бицуна нилъеца. Всё равно руго нилъеда жан гьединал чагӀи. Щайгъуб? Гьев Ибну ХӀиббаница хъвалеб буго: «СухӀбатул ашрари», нужеца пикру гьабе, хириял бусурбаби. Дуца гьев квешав чиясулгун, мунафикъасулгун гьудуллъи, отношение гьаби цӀуни, гъовгун цинги лъикӀаб гьоркьоблъиялда мун вукӀин, гьеб бугила сабаб сунде, «турису суа занни бил ахъяр», дур рекӀелъ жаниб лъикӀал гӀадамаздехун, хасго гьелел аварагасул ирсилал, гӀалайгьиссалату вассалам, лъикӀал гӀалимзабаздехун, вализабаздехун дур рекӀелъ жаниб хивал квешлъиялъе, квешаб хивал дулъ жаниб бижиялъе сабаб гьеб бугила. Гьел квешал мунафикъзабазулгун дуца отношение цӀуни, вацлъи, гьудуллъи цӀуни. Жакъа нилъеца нилъер гьал гьудул вугила абун ракӀ хвезаби, кинил ракӀ хвезабулеб, кинил отношение, хӀал рекъезабиз ккеларищила, хӀал рекъезаби гурищила нилъеда устарзабаца абулеб. Нилъеда кида вихьарав устарас нилъеда абулеб, дур устарги, гӀалимзабиги, диналъул церехъабиги какулел чагӀазулгун хӀал рекъезабейилан абун. Гьелцинги гьеле сабаб цойги, хириял бусурбаби, нилъеца, нилъеда Аллагьас нилъеда тӀаде гьел балагьал риччаялъе бугеб. Квешал чагӀазулгун, мунафикъзабазулгун, кӀигьумерчилъи бугел чагӀиха, лицемерал. Гьагъадинал чагӀазулгун гьоркьоблъи гьаби, гъозулгун отношение цӀуни. Вац вукӀа дов, вас вукӀа дов, цинги эмен вукӀа дов, батӀалъи гьечӀо. Дуда бихьулеб буго гьев чияс, гӀалимчи какулев вуго, ва балагьизе ккеларев ва цо чи какулев вугеб мехалъ, абу-абружалдаги божун, уйла гъобги тун, тӀадеги дальше цогидазухъеги щвезабун, валлагь, гьадинаб жо рагӀулин хайлаги абун. Цинги гьел ожалха харбал, сплетнябиха, дора гьанир раччун. Цинги гъози, наоборот, гъол цӀунизе, гъозул честьги, гъозул достоинствоги цӀунизе кколеб бакӀалда. Гьелцинги гьебги абулеб буго, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъеда тӀаде балагьал риччаялъе, цинги нилъ гӀазабалъе мустахӀикълъиялъе сабабазасан цойги сабаб. Аллагьас цӀунаги хасго цӀакъго гьаб заманалда машгьурлъараб, цинги кутакалда тӀибитӀараб унти буго гьеб жоха, бусурбабазда жаниб. Цинги бусурбабилги абун, гӀалимзаби шайхалилги абун, интернеталда жанисан кӀалъан, дозул тӀокӀаб гьабулеб жо гьечӀел чагӀиха гӀицӀго гӀалимзаби каки гурунани, гӀицӀго идара каки гурунани, гӀицӀго нилъер цересел имамзаби каки гурунани, тӀокӀаб батӀияб жо гьечӀел чагӀиха. Видишь ли, гьаб дуниялалъул рокъоб капурзабиги лъугӀун руго, цинги ягьудиялги лъугӀун руго, цинги квешлъиги лъугӀун буго, зинаги лъугӀун буго, гӀаракъи-мехтил кинабго жо тӀагӀун буго дуниялалъул рокъоса, гьанже хутӀун руго гӀалимзаби, гьел гӀалимзаби какизе хутӀун буго, хутӀарабщинаб жо битӀизабунха ил чагӀаца. Гьедин букӀин нилъеда беразда бихьулаги букӀун, гьал чагӀазухъги гӀенеккун уйлиги ккун нилъгиха. ЦӀодорлъи гьабе, хириял бусурбаби, гьеб жо буго цӀакъ кӀудияб балагьалъе, цинги нилъ мустахӀикълъиялъе сабаблъун кколеб жо. Хадубги цо лъазабизе бокьараб жо буго, нилъеца гьаниб гъоб гӀемерисеб щай гъоб кколеб бугебги нилъеца абичӀищха, гӀемерисеб ккеялъеги сабаблъун буго, цинги нилъ хӀакъикъиял гурел чагӀазухъ нилъ гӀенекке гӀинтӀаме. Интернет жакъа бачӀун буго мода, интернеталда жанисан гӀелму босулеб, интернеталда жанисан нилъеего шайихзаби тӀаса рищулеб. Ва гьаб жо киб букӀараб, цинги кида букӀараб, кинал имамзабаца гьелда гӀамал гьабураб букӀараб, щив имамас нилъ гьелда ахӀарав, мун интернеталда вихьарав, цо дагьа мегежги биччарав, дун шайих вугил абун кӀалъалевщинав чиясда хадув вилълъанхъайила абун. Нилъеда лъалагури, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс гьаб бакӀалда цевеги чӀун абурал рагӀаби. Нужеда кӀочонищ тарал ил? Нужеда цеве вугев, нужеда хӀалги лъалев, нужеда жанив гӀурав гурев гӀалимчи жив зодосан вачӀарав вугил абун кӀалъанигиха, гьев чиясда нуж божугейила абун. Ва жакъа нилъеда цере гӀалимзабийищ гьечӀел, жакъа нилъеда цере имамзабийищ гьечӀел, нилъеда цебе шайихзабийищ гьечӀел? Щай нилъ гьел чагӀазухъ гӀенеккулел, щай гьез махсароде кквезе рукӀунел? Гьев, гьелъцинги нилъеца росулъ нужеда лъала, гьарула дарсал руго, цинги фикъгьиял дарсал руго. Иншалла, нилъеца гъобе тӀаде гӀакъидаялъул, вероубеждениялъул цо-цо дарс элъулги жубазе буго, Аллагьас хъван батанани. Нилъер гьанир росулъ жани нилъ сталкиваться гьарулел бищунго проблемный вопросал гъолгицинги, гъолги озвучивать гьарун, гъол разбирать гьарулел гьединал дарсалги гӀуцӀизе руго. ГьабсагӀаталдаги ине буго полным ходом дарсалха, гъол мактабазда ругел, мадрасабазда ругел дарсал малъичӀогон. Гьале гьаниб нилъер центральный машгиталда анкьида жаниб анлъго къоялъ, цинги нилъер цӀаларал имамзаби, нилъер гӀалимзабаца, мугӀалимзабаца гьав бакӀалда анкьидаса анкьида рачӀун гьел дарсал лъола, нилъее малъула, бицула, бичӀчӀизабула, хириял бусурбаби. Гьагъа бакӀалда дагьал къадар гурони гӀолохъ цинги жамагӀаталъул букӀунаро, хасго гӀолохъаби гьеб бакӀалда рихьуларо. Я. Гьеб жо кутакалда рекъон гьечӀо, гьеб жо кутакалда сурун буго гьеб жо. Хасго гьел гӀолохъаби гьеб исламалъул, диналъул кӀвар бугилаги абун гаргардулел гӀолохъаби. Нужеца абураб гьеб жоялде соответствовать гьаризе ккола цо дагьаб макъал гӀагиха. Гьеб кӀал кӀалъараб гӀоларо. Гьаб кӀал кӀалъараб гӀоларо, цо дагьаб бихьизабизе ккола. ХӀакъикъаталда гьеб исламалда ракӀги унтарав, ургъелги ккарав чи мун вукӀин абун. Гьеле гьаб сагӀаталда щибаб анкьалъ гьале гьаниб цӀалула нилъеца боголил как ахӀун, къаматалдаги какалдаги гьоркьоб 15 минуталъ ШархӀул Мафрузилаги абун, цинги гӀакъидаялъулги бицунеб, цинги нилъер гӀелмуялъулги кинабго, гӀелмуялда хурхарал киналго суалалги жанир разбирать гьабулеб кутакалда, цинги лъикӀ хъвараб, гъваридго хъвараб нилъер имаматалъул муфтилъун жив вукӀарав МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул тӀехь. Цинги гӀелму къварагӀарав, лъайги къварагӀарав чиясе, хириял диналъул вацал, интернеталдаса босулеб жо гӀелму букӀунаро. Дуцаго босун, жакъа гъор раккарал переводал Къуръаналъул яги гьалда релълъарал хӀадисазул переводалги росун, цӀализеги цӀалун, кутакав гӀалимчи гӀадин бубудизеги бегьуларо. Кодобеги босун гьеб хӀадисалъул гӀарабский текст цӀализе лъаларев чи. Гьеб текст битӀун цӀализе лъаларев чи, хӀадисалги лъалев, Къуръанги лъалев чи гӀадин бубудизе бегьуларо. Гьел переводал хъварал, гьеб мехалъ цинги дол именно гъол переводал хъварал гъол Крачковский ратаниги, гьелда релълъарал цоги-цогидал ратаниги, гъол имамзабилъун кквеха цинги нилъее бегьулеб, гьедин бегьулеб букӀун батанани. Нилъее гьалги долги, ШафигӀиявги гьалги долги щибизе нилъее? Гъол кквеха имамзабилъун, гъозулла цӀалулеб батанани. Гьелцинги именно гъол МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул рагӀаби руго дие рехсезе бокьун, гъоб гӀелмуялъул хӀакъалъулъ гъос абулеб буго: «كل من يطلب العلوم وحيدا دون شيخ فإنه في الضلال». Пикру гьабе гьал рагӀабазул, хириял бусурбаби. Щивав чи лежинца гӀелму тӀалаб гьабулев, гӀелмуялъул устар, мугӀалимасда цеве накабазда гӀодовги чӀун гьесдасан босинчӀого, жинцаго тӀахьал цӀале гьес, бокьараб жо цӀале гьес, интернеталдасан босе гьес, гьев чи вугилаха, فإنه في الضلال, этот человек, говорит, находится в заблуждении. Гьев вуго жиндир заманалъ имаматалъул муфтилъун жив вукӀарав, цинги гьединаб ШархӀул Мафруз гӀадинал гьалда релълъарал чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьал жакъа доба, цинги Сириялдаги, Египеталдаги рахъ-рахъалда жакъа къоялъги проходить гьарула, цӀалула МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул тӀехь. Гьагъадинан гӀарабиязул довагицин кӀодо гьавурав гӀалимчи вуго гьев. Гьес абулеб буго, имамасда, гӀалимасда, мугӀалимасда цеве гӀодовги чӀун дуца цӀаличӀеб жоялъила, дуцаго тӀалаб гьабураб, дуцаго цӀалараб, лъазабураб жоялъ лъазабулев чиха гӀелму цӀалулев чи, гьев чи къосиналъулъ вугила гьев. Гьев чи живгоги къосулила, жинда жо лъалеб бугилаги абун, хутӀарал сверухъ ругелги къосинарулила гьес. Дальше пикру гьабе гьес абул ругел рагӀабазул. «ليس في الكتب والقراطيس علم، وإنما العلم في صدور الرجال». Гьаб гӀелму абураб жо нужеда лъан букӀинейилаха абулеб буго гъос. Гьал кагътазда хъвараб жал гьеб жо гӀелму гурила. Гьеб кагътазда тӀад букӀунарила гӀелму. ГӀелму букӀунила хӀакъикъиял гьеб гӀелмуялъул агьлу, хӀакъикъиял гьел цинги гӀуламаал, имамзабазул гьаниб каранда жаниб букӀунеб жо. Гьеб цӀаларавщинав чиясе гӀелму щолеб букӀараанани, цӀаларавщинав чи гӀалимчиги вахъулев вукӀараанани, гьаб нилъеда бихьулебщинаб махлукъат, халкъ гьадинан къосинабилароан гъол цӀаларал чагӀаца. Мекъи тӀамилароан, гьаб рикьиги нилъеда жаниб букӀунароан. Гьеб гӀелму буго Аллагьас гьале гьанибе жанибе бихьиназул, цинги гьеб гӀелмуялъул агьлуялъул гьаниб каранда жанибе тӀолеб нур буго гьеб. Гьанисан къватӀибе кьечӀунани, дуца гьеб кодоб тӀехьги ккун цӀалараб жоялъ гьелъ пайда гьабуларила. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, гьеб нилъее ахираталда батулеб, жакъа дуниялалдаги батулеб, гьеб гӀелму цӀализе, гӀалимзабазда цереги рачӀун, илдасан пайдаги босизе, гӀамалги гьабизе. Цинги цойги буго, диналъул вацал, нилъеда лъала щибаб субботаялъ нилъ ракӀарула гьанир рогьалил какде, киналниги машгитал имамзаби цадахъ. Метерги Аллагьас хъван батанани ракӀаризе руго нилъер. Нилъеца цо ахӀи-хӀур гьабураб заманалда уже дагь-тагьккун цӀикӀкӀун рукӀана. Гьаб ахирисеб цо кӀиго къоялда уже гьаниб центральный машгиталдаги рогьалил какде дагьал гӀадамал дагьлъана. Щиб ккараб? Цинги анкьида жаниб тӀад хутӀараб заманалда тӀад гьечӀеб жойищ нилъеда какал ругел? Цинги жамагӀаталде хьвадиги бугеб, хасго рогьалил какил нилъеца бицана, азарго нух бицараб жо буго, жеги такрар гьабиларо. Щай дагьлъул ругел къойис къойиде? Щай гъоб нилъер гьадинан лъазабураб, объявить гьабураб, нилъер цинги хасго Палестиналда ругел, гьел гурелги дуниялалъул рокъор зулму къварилъиялда ругел киналниги бусурбабазе дугӀа гьабизелъидал гурищ нилъ гьанир ракӀарул ругел? Щай рачӀунарел? Щай рахъунарел? Цинги лъагӀел гӀаниса халатаб сордо буго, унтарав бусаде ккарав чиясул хабар гьечӀо бицунеб. Ресги бугев, бажариги бугев, унтулезеги унтичӀев. Цинги чи вачӀиниги вачӀун гьаб бакӀалда машгит щай цӀезабулареб, диналъул вацал? Аллагьас тавфикъ гьабеги, цинги баракат лъеги лъикӀащиналде, цинги кантӀизареги БетӀергьан Аллагьас нилъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.